Келгенің қандай жақсы болды. Ішімдегін шығарып жеңілдеп қалдым. Өзімде. Айтпақшы, қуат көрме өткізгелі жатыр. Қадыр оның демеушісі. Қадыр? Ана кезде сұрағам. Жақсы болған екен. Сен де кел, саған тосын сый бар. Маған ба? Сен үшін барам. Ей, осы қуат екен араңда не бар? Үш нәрсе? Жайғана менің әріптесім. Мен сенбейм. Ол бойдақ, сен сұлуысың. Бұл мүмкін емес сияқты. Оның талғамы басқа. Арманы бөлек. Талғамын басқа болса, онда кете берсін. Сендей сұлу қыз табалам екен, ә? Таппайды әрине. Осы мен еркектерді түсінбейм. Жандарында жүрген сұп-сұлу әйелдерді байқамай, сосын барып орнады. Қойшы оны. Өзі білет. Жарайт, мен амандық болса, бір-екі күнде барам, сосын бәрін шешем. Я, сені күтем. Сен кеш тезірек. Сенсіз, ішім пысап кетті ғой. Менің де. Жарайды, сен ауылда байқап жүр. Содан кейін маған хабарласып тұр, да? Ұмытпа. Жақсы. Жеткен соң хабарлас, Айша. Аға, жазам ғой хат саған. Көрсеміз. Сәлем. Сәлем. Соң қачет? 300. Ермек? Ау. Осы сенің қызың нешеге келіп еді? 17-ге толады. Не болды? Қазір бірден айтам, бірақ ашулан баш, е? Жігіті бар ма? Қайдағы жігіт? Не айтып тұрсыз? Ана, Шәріптің баласы мен араларында бірдене бар емес пе? Ол үлкен жігіт емес пе? Ой, бұ. Сен Дарияның мамасына неше жас үлкен едің? Екі. Енді екі жас шығар аралары. Сәлем аңыз ба? Сәлем етсіз бе? Сәлем. Ой. Сіз мені аңдып жүрсіз ба? Жоға. Сізден бірінші келді ғой? Қалжыңдап жатырым. Соғанша? Маң. Оғо. Жарайды. Рахмет. Есің кетіп не болды? Бұл кім? Таңсуды құрылысы. Не істеп жүр? Білмейм. Жарайды, мен кеттім. Ағилаш, қалайсың? Жақсы өзің қалайсың. Бәрі дұрыс ба? Бәрі дұрыс, е, шүкір. Ағилаш, ана қайынның немене? Түріне қарамай. Мен қайын сіңілімді менсінбеген бене? Ой, бай құдай сақтасын. Сенің қайын сіңілімді менсінбене көрініпті. Ана менің қайыным өзін оған лайық деп санамаған ғой. Ой, бай сенің қайын сіңіліңнің әдемілігін көріп, қас сұлулығын көріп тұр айтты ғой. Мен ол қызды өзіме қимаймын деді. А, солай деді? Е? Оған бар ғой, е? Өзі сияқты сенімсіз, әлі толықтай қалыптаспаған қызы керек екен ғой. Қайдан білейін мен? Жақсы онда. Айтайын, айтпесе. Қыздың көңілін қалдырдыңдар сендер. Батима, кешіріңдер шынды. Мен білесің ғой сенмен құдағи болғын келген. Енді мен де сөйтіп армандаған білмеймін. Көреміз, кімге үйленетіні. Көреміз, е, көреміз. Қайтеміз енді. Айтпақшы, Шәріп бәрі дұрыс деді ма? Егістікте? Бәрі дұрыс. Шығар енді маған ештеңе деп айтқан жоқ. Не болып қалды? Ештеңе демеді ма? Жоқ, не болды? Батыр ендеше бейіл шөп болмайды деді ғой. Былтырғыдай қиын болайын деп тұр деді ғой.
А, ол жағын ба, білмей маған айтпады. Дай сақтасын болатын шығар енді. Нақты іштеңе білмейсің бе сонда? Білмейім дейін білсем айтам ғой, Батима, мен сене не жасырыппын? Е, жарет онда. Не ап, тұрым мен. Неге көтті көрек маған? Тамақ істе көрек, бәрі мені күтіп отырады, ол білесің ғой. Е. Бірақ Ақилаш, мен саған сеніп едім, дұрыс болмады негізінде. Қой, жақсы кеттім мен. Батима енді бұйырмады ғой. Мен барынша тырыстым. Ей, жақсы қош. Ой, алла, я. Бәрі мен кінәлейді. Сіз адамға жақсылық ойласам бар ғой, бәрі керісінше ойлайды. Қайдам? Отырып қалған қыз өтпейді ғой.